Di tangan gua udah ada keyboard rapid trigger terpremium yang pernah gua coba. Ini adalah Ikinix EZ63 dari Ikinix yang merupakan sebuah keyboard dengan Hall effect sensor sehingga actuation point dari keyboard ini nggak lagi dipengaruhi oleh dua tembaga yang bersentuhan tapi dari jarak antara magnet di switchnya dengan sensor di PCB-nya. Sebelum gua bahas fiturnya, kita lihat dulu apa aja yang bakal kita dapat kalau beli keyboard ini. Pertama, ada boxnya yang size-nya kecil tapi punya desain yang cukup unik dengan aksen warna biru yang dominan banget di keyboard ini. Terus kalau kita buka dusnya, di belakang tutup boxnya ada stiker dan dokumentasi yang diselipin di semacam insert yang menurut gua ini adalah detail kecil yang bikin packagingnya jadi lebih premium. Di bagian bawah boxnya ada aksesoris box yang isinya coiled cable beserta 3 extra switch. Keyboardnya sendiri ditutup mika plastik yang nantinya bisa dijadiin dust cover untuk keyboard ini. Dan finally di bagian bawah dusnya ada switch dan keycap spooler premium yang khas banget keyboard Ikinix. Kemudian ada extra keycaps untuk layout Mac dan ada brush buat bersihin keyboardnya sendiri yang menurut gua ini sebenarnya penting gak penting. Oke, sekarang mari bahas keyboardnya. Keyboard ini tuh full aluminium dengan looks yang seperti gue bilang di awal video ini yaitu premium. Bagian depannya polos dengan tinggi 2 cm dan di samping-sampingnya ada kelihatan baut yang emang dipakai buat ngebaut sisi samping keyboardnya. Bagian sampingnya ini punya desain yang unik dan kelihatan keker gitu. Dia juga punya kaki belakang yang cukup mundur jadi lebih napak gitu kesannya. Bagian belakangnya dominan silver tapi ada semacam badge warna biru di sebelah kanan yang nantinya mungkin kita bisa request di grafir nama gitu. Mungkin ya. Dan di sisi kirinya ada kode keyboardnya sendiri. Sesuai kodenya yaitu EZ63, keyboard gue ini punya layout 60% tapi total key-nya ada 63 karena ada tambahan arrow key di tipe ini. Dan untuk bagian bawahnya ada plate CNC berwarna biru berisi Dr. Board yang lagi-lagi ngebuat keyboard ini tambah sangar lagi. Kalau kita bongkar keyboardnya bisa kita lihat dia pakai Star Trail magnetic switch dengan keycaps PBT double shot cherry profile dengan plate stabilizer yang udah pre-loop. Dan menurut gua cukup lumayan lah untuk tuningnya walaupun lebih enak kalau ditune dan di loop ulang. Keyboardnya bisa dibuka dengan ngelepas 4 baut L yang kebetulan kunci L-nya nggak disediain di paket penjualannya. Case-nya sendiri modelnya saling terikat, jadi kalau sampingnya udah lepas, depan sama belakangnya tinggal ditarik aja dan bottom case-nya pun langsung lepas karena dia modelnya cuma di slide aja. Selanjutnya ada bottom case dampener berbahan poron yang berfungsi untuk ngeredam suara keyboard sekaligus jadi lapisan anti-statis antara PCB dan bottom case-nya. Gue cukup amazed sama detail dari PCB-nya karena walaupun case-nya nggak transparan, bagian belakang PCB-nya di print dan kelihatan banget attention to detail dari Ikinix untuk keyboard ini. Dari PCB-nya juga kelihatan kalau keyboard ini tuh cuman wired only, tapi dia udah support 8K pulling rate yang ngebuat latensinya jadi lebih kecil, terutama untuk kebutuhan rapid trigger. Cuma gua nggak tahu mereka pakai MCU apa karena MCU-nya itu polos dan nggak ada tulisan apa-apa di atasnya. Satu lagi yang bikin gua kaget yaitu keyboard ini udah support untuk pakai PCB stabilizer dengan ukuran 1,2 mm kalau mau dibuat lebih enak lagi. PCB-nya sendiri dibaut ke plate-nya dan kalau mau dibuka harus pakai kunci Torx yang juga nggak include di aksesoris keyboardnya. Tapi intinya sih di tengah-tengahnya ada poron platform dengan gasket model rubber jacket yang dipasang ke plate aluminiumnya dan bisa dibilang keyboard ini nggak flex karena rubbernya juga tebal dan stiff. Ngomongin suara, keyboard ini punya suara yang nggak terlalu berisik yang mirip dengan magnetic keyboard pada umumnya. Tapi kalau bisa gua deskripsiin sih keyboard ini lebih ke high pitch karena case dan plate-nya udah pakai bahan aluminium. Supaya nggak penasaran, kalian denger aja typing sound test-nya berikut ini. Dan finally untuk ngatur keyboardnya kita perlu browsing ke easy.ikinix.com dan di sini kita bisa ngatur keybind, LED dan juga ngetes setiap keynya layaknya pakai VIA atau software bawaan keyboard pada umumnya. Ada dua tambahan tab penting di sini yaitu professional preset yang berguna untuk ngatur setiap key di keyboard kita mengikuti settingan pro player yang ada di tab ini. Dan performance tab yang berguna untuk ngatur sendiri actuation point setiap keynya sesuai dengan kebutuhan kita.
Kalau misalnya bingung gimana ngaturnya karena mungkin ini adalah experience pertama kita pakai keyboard magnetik, ada juga pilihan recommended setting yang berisi preset beserta penjelasan dari setiap presetnya dan keyboardnya akan langsung disetting otomatis sesuai preset yang kalian pilih. Dan terakhir ada pengaturan rapid trigger untuk ngatur jarak, pre-actuation, actuation, dan rilisnya yang berguna banget buat kalian para kompetitif FPS player. Gue sendiri udah coba keyboard ini sekitar 1 bulanan dan gue akan kasih pendapat gue tentang keyboard ini. Pertama, keyboard ini benar-benar berasa premium dan mungkin bisa gue bilang sangar untuk sebuah keyboard gaming. Itu semua karena case-nya yang pakai bahan full aluminium dengan desain yang beda banget dari keyboard gaming pada umumnya, apalagi kalau dibandingin sama keyboard magnetik yang masih belum banyak di pasaran. Kedua, untuk suaranya cukup oke walaupun nggak bisa dibandingin sama suara mechanical keyboard karena memang beda desain switchnya. Tapi nggak terdengar cheap atau plastiki ya, mungkin karena semua bahannya juga pakai aluminium dan udah ada dampenernya. Ketiga, layout 60%-nya punya opsi 63 key yang ngebuat keyboard ini tetap kecil tapi masih punya arrow. Keempat, software-nya gampang dipakai dan penjelasannya cukup jelas untuk setiap fitur-fitur yang ada di dalamnya. Dan karena ini berbasis web, kita nggak perlu lagi install aplikasi yang nambahin beban di komputer kita. Dan terakhir untuk fungsi rapid triggernya sendiri menurut gue berguna banget terutama buat yang suka main game FPS karena banyak banget potensi yang bisa kita buka kalau pakai keyboard ini. Ada beberapa kekurangan dari keyboard ini yang mungkin bisa diimprove dari Ikinix. Yang pertama adalah softwarenya yang harus diakses lewat browser dan kadang suka nggak masuk atau harus nunggu lama sampai bisa diakses. Kemudian pro player settingnya juga harusnya diperbanyak opsinya karena dari gua terima keyboard ini sampai sebulanan gua pakai, belum ada penambahan jumlah pro player yang bisa di-copy settingnya ke keyboard ini. Kedua, untuk tipe Easy63, shift kirinya itu pakai ukuran 2U. Jadi kalau misalnya kalian mau ganti keycaps, harus cek compatibility-nya dulu dan pastiin punya shift dengan size 2U. Keempat, bottom case-nya rada thin, jadi kalau diketok-ketok agak bunyi gitu dan mungkin next bisa diganti ke bahan aluminium yang lebih tebal atau lebih rigid lagi. Itu aja sih ya dari gua dan sampai review ini gua buat keyboard ini masih jadi keyboard rapid trigger paling premium yang pernah gua coba. Dan kalau seandainya emang kalian minat juga pengen beli keyboard ini, link affiliate pembeliannya ada di deskripsi dan kalian bisa langsung beli lewat link tersebut. Terima kasih yang udah nonton videonya sampai selesai. See you on the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.